İsam Bahreddinoviç, заместитель губернатора Андижанского области. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Aman-esan. Kelib qaldingizmi? Tug'anlar qanday? Aman-esan Yaxshi, Salomatda bo'lsin. Salomatda bo'lsin. Aytamiz-ku, taqaylarchi. Qirg'iz, o'zbek, qozoq bir tug'an xalqmiz deb o'shaga bir sizlarni qo'noq bo'lib kelsin deb chaqirdim. Rahmat, katta rahmat. Tamam. Gubernar kelin, sağ olun. Tamam. Konakları da. Gubernar al, siz alın. Siz alın. Ha. Zam istedim. Tamam. Kana geliniz. Geç sağ olun. Siz. Askara. Alın. Gubernar aldı. Kana. Ko'chani ochilishi bu. Ha, ko'cha. Alisher Navoiyatda ko'cha. Ana bismillahirrohmanirrohim. Ana kelinizlar. Ana bismillah. Ana. Aqjo'ltoy yo'l bo'lsin, ha? Ana bismillah. Ey bunday. Xalqqa xizmatisi rahmat. Labbay deb javob berurmen. Men ketdim qayoqqa? Ijodimga, xalqimga. Alisher qayting, huzurimda qoling. Suyulur düğünüde ötse de andan da artık suyum ömrü aziz. Kırgızmısınız, Özbek misiniz, yoki Qozoq, yo Rus misiz, Tatar misiz, Darvish misiz? Keling do'stlar, do'stlaşamiz. Damlardan alam damlar, faqat qolganga o'xshaydi. Damlardan alam damlar, ey o'shal damlar. Muhtaram aziz mehmonlar, biz Alisher Navoiyning avlodi, davomchisi oqinlar demak o'zbekcha she'r aytishga imkon bor. Madam hunarni Xudo berganda, o'zimizga jon qo'shni O'zbekistondan mehmonlar o'shimizga kelganda, xo'sh kelibsizlar biz tomon. Mana bu guldiroz endi qarsaylar, qabul olinglar aziz mehmonlar siz tomon. Mana bu xalqni yarmisi Cengiz akamni ko'ray deb, mana bu xalqni yarmisi Ozod akamni ko'rmasam yashamasdan o'lay deb sog'inib yurib kelishdi. Sog'inganlar ana ko'ring yana qarsay berishdi. O'shan uchun tug'anlar, do'stlik uchun arg'achan ardaqda boshning egili. Bekem bo'lsin do'stliging, do'stlikqa xizmat qiladi, do'stlik devirdab turadi. Hirimding anda to'xtatim, mening anda bir gepti qo'sqosim. O'shuni menen to'xtayın, qalgan qatgan geplerdi. Buyursa Andijandagi tarafta Chingiz Aytmatovdek
ko'cha ochilib qolsin ilayim aljaqdan irdab qo'sqoyim. Ulug'mikin qarigimdin nursu Alisher Navoiy atабыз bir gana Özbek elinin emes, bütünдөй Türk tilдүү ellerдің сыймыгы. Урматтуу боордоштор, силердин бүгүнкү иш-чарага катышууңуздар биздин ортобуздагы достуктун жана өз ара урматтоонун дагы бир чоң далили. Бул эки элдин тынчтыкта, ынтымактыкта жана бир туугандыкта өнүгүү жолун тандап алгандыгыңыздардын ачык символу. Урматтуу шаардыктар, урматтуу меймандар, бүгүн ачылып жаткан бул эстелик кыргыз өзбек достугунун ынтымактыгынын жана маданий биримдигинин түбөлүктүү белгиси болуп калат деп ишенемин. Ош шаары мындан ары дагы тынчтыкты жана биримдикти, маданияттуу туу туткан кала бойдон өнүгөт. Кыргыз өзбек боордоштугу түбөлүк болсун, Ош шаарыбыз өнүгүп өссүн. Урматтуу меймандар, кош келиңиздер. Мен такай айтып келем, дагы бир жолу айтып коеюн. Дүйнө жүзүндө кыргыз, өзбек, казактан башка жакын калк жок. Биз бир тууган калкпыз. Биз бир калкпыз. Биз жүрөгүбүз бир. Биздин каныбыз бир. Dinimiz bir, bazarımız bir. Atağız aytıp ketти, mazarımız dağı bir. Bizde hiç kim hiç kaçan böle albaydı. Biz tüölükü bir tuğan halk bolup yaşap kalabız. Urmattуу Özbekistan kelgen bir tuğan bizdin boordoş tuğanlarımız. Bizdin Oş elin atынан Özbek bir tuğanlarımızga жалындуу салам айтыңыздар. Biz ар дайым сиздер менен биргебиз. Oş şaары сиздерди ар дайым күтөт. Келиңиздер, Ош шаарына ар дайым сизди күтөбүз. Чоң рахмат. Ilohim mana shu do'stligimiz abadiy bo'lsin, hech qachon ko'z tegmasin. Alisher Navoiydek, Chingiz Aytmatovdek bobolarimiz va ularni izidan borib, ular yaratgan do'stlikni abadiy davom ettirish bizning vazifamiz. Qadrli do'stlar, bugungi ajoyib anjuman bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Бар болуңуздар, Кыргыз-Өзбек достугу бекем болсун. Да здравствует дружба народов Кыргызстана и Узбекистана! Спасибо всем, дорогие друзья!